Yog koj sav kuv tus me qub Hmoob, ntuj yuav lub sij hawm caij nyoog no es koj twb nyob rau txawv teb chaws lawm, kuv los tseem nyob rau lub me qub zog, es xav tias yuav tsis ntsib koj no ntuj. Ua cas hnub no yog hmoov ntuj los hmoov teb, es niam ntsib koj, es koj niam zoo nkauj thiab dawb dawb tas zog. Hnav lub me ris ces zawm zawm pom me kav ceg tag, niam ua rau kuv nco nco txog koj, es niam ua rau kuv mob mob lub siab kawg nkaus li thiab. Ntuj yuav, cas puag thaum es kuv tsis ntxov yuav koj, es ib nyuag vuag xwb koj thiab kuv wb txawm mus tsis tau ua ke, es koj niam mus yuav kiag dua tug tshiab, es niam los mus ntsia kuv ua kuv lub neej, es cas kuv lub neej los niam tsis thooj teb tsis xwm chaw thiab, es hnub no rov ntsib koj, es txawm yog koj ntag. Es kuj ua tsaug thiab kuj nyob zoo los rau ntawm kuv ib tsoom me phooj ywg tsoom niam tsoom txiv nej sawv daws. Es nyob rau lub me sij hawm no ces kuv los kuj txais tau ib zaj me neej neeg uas kuj yog muab tuaj rau ntawm ib tug phooj ywg tuaj thiab. Tus me phooj ywg no mas nws zaj neej neeg no nws twb xa tuaj tau ntev tsawv no lawm, tiam sis kuj thov zam lub txim thiab uas cia ncua tau ntev tsis tau muab coj los mus tham. Es hnub no mam li muab coj los mus tham rau saum huab saum cua no ntuj. Muab tham los mus ces ua cas yuav muaj ntsis thooj li kuv zaj thiab. Es kuv mloog koj tham xwb los kuv saib koj cov ntawv uas koj sau rau kuv, ces twb ua rau kuv pab koj chim thiab tias ua cas koj yuav ntxim ntxub ua luaj es koj thiaj li tsis tau koj tus hluas nkauj. Es qhov no ces muaj tso thooj thiab muaj tso khw zoo ib yam li kuv lawm. Es txawm yuav phem yuav zoo li cas los kuv ib tsoom me phooj ywg, es nej sawv daws rub lub siab ntuj ntev es mloog kuv tham rau tom ntej no, nej thiaj li yuav paub tias nyob li zaj no yuav thooj kuv zaj es yog thooj qhov twg, yuav yog li kuv zaj es yuav yog rau qhov twg. Thiab nyob li zaj no kuv tus phooj ywg thiab nrog rau nws tus hluas nkauj nkawd txoj kev nkauj kev nraug kev plees kev yim yuav lom zem zoo mloog mob siab chim plawv li cas los cia kuv muab pib xws li tom ntej no na. Nyob rau lub sij hawm thaum uas kuv loj tiav hluas kiag 18 xyoo ntawd, kuv yog ib tug tub hluas nyob rau peb lub zos mas kuv yeej zoo nraug tsis tsawv thiab. Kuv cov phooj ywg mas kuv hais ncaj na, kuv cov phooj ywg lawv yeej zoo nraug tshaj kuv lawm, tiam sis yeej tsis muaj leej twg es kom zoo nraug tsis tsawv yam li kuv li. Yog li ntawd thiaj li ua rau nyob rau hauv peb lub zos, kuv ces txawm yog tus uas muaj hluas nkauj ib nyuag coob zog cov. Ces rau nkaus li kuv muaj tso pleev los thaum uas yus muaj hluas nkauj ib nyuag coob zog cov lawm ces yus yeej tsis tshua quav ntsej txog na. Qhov no ces kuj thov zam lub txim thiab tej zaum kuj yuav tsis tsim nyog hais li no, tiam sis nej sawv daws tsis txhob xav li cas, kuv muab tham rau peb sawv daws ua kev lom zem xwb. Kuv kuj muaj ib tug hluas nkauj, tus hluas nkauj ntawd no mas nws hlob kuv ib xyoos lawm. Nws hlob kuv ib xyoos lawm, tiam sis kuv mas kuv ho xub tham tus no ua ntej. Ces kuv twb tham nws los mus tau tsib lub hlis lawm kuv yeej tsis tau nws li na. Vim yog cov uas hlob yus no ces yus yog cov yau thiab yus los xav tias tsam ua li no ces ho txhaum, ua li no ces ho nws cem. Tiam sis qhov twg twb tsis yog, tham los mus ntev tag npaum li no twb tsis khw li ces kuv tus hluas nkauj txawm cia li pib hais lus nthe kuv thiab pib hais lus cem kuv. Ces thaum ntawd ces kuv thiaj li saib kuv tus hluas nkauj txawv zog lawm, ces kuv thiaj li mob siab ntag, yam twg kuv tsis paub ces kuv thiaj los mus nug nws cov tij laug los mus tshawb hauv xov tooj saib. Ces thiaj txawm ua rau kuv paub me ntsis, ces kuv thiaj mus muab kuv tus hluas nkauj wb no txoj me kev nkauj kev nraug qhib plhuav. Thaum no qhib plhuav ces o, kuv tus hluas nkauj thiab kuv wb ces sib hlub sib pab sib hwm sib nco tas li. Koj ua dab tsi los kuv yeej nug tias koj ua dab tsi na. Kuv twb pom ntsoov hais tias nws tab tom xaws paj ntaub no los kuv yeej tias koj ua dab tsi. Thaum no mas yus sib nco dhau lawm ces yeej tsis nco qab tias nyob rau ntawm nws sab tes es nws tuav dab tsi los yog tseem tab tom ua dab tsi li. Yus yeej nug hais tias koj ua dab tsi na, koj puas khoom tas li xwb. Ces txoj me kev nkauj kev nraug kev plees kev yim ces yeej tshwm sim los mus ntu zus. Ces tom qab uas kuv thiab kuv tus hluas nkauj wb sib tham los mus txwm ib xyoos, txwm ib xyoos lawm xyoo ntawd ces kuj txawm kuv tus hluas nkauj kuj npaj tau ob cev khaub ncaws rau wb uas yuav hnav ua ke mus pov pob rau pem tshav pob. Tiam sis kuv tus hluas nkauj tsis qhia kuv na, nws yuav npav coj los mus surprise rau kuv xwb, ces nws tsis qhia kuv paub li. Ces thaum uas twb txog 30 lawm, txog 30 lawm ces hmo ua lwm qaib ntawd tag kaj ntug rau txiab ib tag kis, kuv tus hluas nkauj txawm hu xoob rau kuv tias seb kuv puas xyeej, yog xyeej ces kom mus pem kuv tus hluas nkauj es nws muaj dab tsi yuav muab rau kuv. Ces kuv thiaj txawm mus kiag rau pem no mus txog rau ntawm lawv lub tsev no. Nws kuj nqa tau ib qho niag khoom txawv txawv tas zog, nws muab ntim rau lub hnab dub dub ces qhwv zoo zoo, kuv tsis paub tias nyob rau sab hauv yog dab tsi no, tiam sis yeej hnyav ncaws. Coj los mus cev kiag rau kuv ces kuv tias dab tsi na, koj muab qhib saib hauv seb nws yog dab tsi. Ua cas kuv muab qhib saib kiag no nim yev ntus Hmoob, ces txawm yog kiag cev khaub ncaws Hmoob. Kuv tus hluas nkauj nws twb npaj rau kuv txiav tau zoo zoo nkauj tas zog. Kuv ces zoo siab tsis zoo siab, thaum ntawd kuv dhia kiag ib nyuag plhaw txij nkaus ntawm duav mus khawm kiag kuv tus hluas nkauj. Kuv tus hluas nkauj los tsis yog neeg loj thiab kuj tsis yog neeg muaj muaj zog, ces wb ob leeg vau nrov poog hauv av. Kuv tus hluas nkauj taub hau mus tsoo kiag daim av hauv ces nws nrov nthoob. Kuv tus hluas nkauj txawm ntsaj kiag niag suab ua, ua cas tsis maj mam ua dab tsi li koj. Thaum no ces niam tais tawm plaws hauv txaj los tias yog ua cas na. Thaum no wb ob tug ces ntsej muag tuag tag txaj txaj muag kawg nkaus. Thiaj li mam los mus muab cev khaub ncaws ntawd hnav, ua cas hnav tag los mus phim rau kuv tus hluas nkauj cev, ces txawm yog kiag cev khaub ncaws khub. Ua hlob luaj li no twb tsis tau hnav rau khaub ncaws khub rau hluas nkauj qhov twg li. Zaum no yog thawj zaug thiab zaum no yog thawj chim thawj tsam uas zoo koob zoo hmoov kawg nkaus. Es kuv tus hluas nkauj nws twb hlub hlub kuv txiav tau khaub ncaws khub rau kuv hnav, es twb tsis pub kuv noj poob ib npib ib xus los mus pab ntxiv nws li, los kuv yeej tau hnav dawb dawb nrog nws lawm. Ces hnub ntawd txawm cia li mus pov pob yam uas lom zem xauv npo, haus dej haus cawv ces haus tas mas xwb, haus tsis tau lawm los yeej haus tas zog. Ho pov pob ces pov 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 tes ces liab ploog, khaws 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 pob rau tes ces khub av tag li. Mam li zoo siab sawv ntawm zeeg uas lawv pov pob ntawd mam li rov qab los rau tom tsev los mus pauv khaub ncaws. Ces txoj me kev nkauj kev nraug nyob rau xyoo no ces wb tsim los muaj txaus nkaus. Ces thaum uas txoj kev nkauj kev nraug yus tsim los muaj txaus nkaus lawm, thiab tus poj niam nws tig los hlub yus ib leeg, ces thaum no yus tus txiv neej los yog tias yus no txawm cia li tig rov qab ua phem tsis pom txoj kev zoo ntawm tus poj niam. Tus poj niam hlub hlub yus ces yus zoo nkaus yus cia li tsis yog neeg lawm thiab. Muab hais los mus peb cov txiv neej yeej tsis tshua sawm zoo pes tsawg thiab. Thaum uas ib tug poj niam nws sau tag nrho nws txoj me kev hlub los mus hlub yus lawm, thaum ntawd mas yus yeej saib tsis tshua muaj nqis. Yus yeej tsis pom ib tug hluas nraug tuaj kov tuaj thab tuaj tham txog li ces thaum no yus cia li siab me zuj zus los yog tias siab loj zuj zus, tsis tshua quav ntsej txog nws. Ces kuv txawm cia li pib los mus tham hluas nkauj. Pib los mus tham hluas nkauj ces thaum xub thawj pib tham no mas nyiag tham xwb, thiab pheej tab nrog tej phooj tej ywg mus ua si rau qhov ub qhov no, ces tej thaum ntsib tej tug nyuag zoo nkauj zog no los suav yog nyiag mus nrog tham nyuag lo puav lus xwb kuj txo tseg lawm. Tiam sis tham thiab tham ces cia li ua rau hnov qab tus qub, hnov qab tus uas ib txwm hlub yus. Ces thaum uas kuv tham hluas nkauj heev heev ces ua rau kuv tus hluas nkauj nws paub. Nws paub lawm ces nws cia li tseg ncua kiag txoj kev ua zoo rau kuv. Ces muaj ib hmo kuv txawm mus saib kuv tus hluas nkauj, hmo ntawd ces lawv kuj tuav tau ib co ncuav ntau ntau thiab, kuv tias nqhis nqhis ncuav, nws tias yog nqhis nqhis ncuav ces tuaj mus pem es nws mam li ci ib lub rau kuv noj. Ces thaum ua ntej kuv yuav sawv kev nram tsev no mus ces kuv yeej tias kom nws ci rau kuv no. Ces thaum kuv mus txog ces nws yeej hais lus luag ntxhi tias tus hlub tuaj lawm los. Nws yeej hais lus ua rau yus mas yus tsis ntshaw leej twg li lawm. Ces nws txawm coj wb mus zaum ntug cub, nws txawm muab tau nws lub ncuav los rau wb noj. Nws txawm muab dua kiag rau ob sab, ib leeg noj ib sab, ua cas nim qab kiag yam li ncuav ntag. Wb txawm noj noj li ntawd xwb ua cas kuv lub xov tooj txawm cia li ntseeg ntseeg hos kuv hnab tsho tuaj. Ces kuv tias npab leej twg ne, tsis yog phooj ywg lawv hu kuv hos, kuv thau kiag lawm no ua txawm yog ib tug npawb xov tooj uas txawv txawv tas zog. Ces kuv tus hluas nkauj los kuj pom thiab, nws txawm hais rau kuv tias yog leej twg na, cas kuv tsis teb. Kuv tias phooj ywg xwb os, ib pliag kuv mam li teb. Ces thaum uas kuv hais no ces kuv tus hluas nkauj nws yeej tsis ntseeg kuv lawm. Nws thiaj tias yog li ntawd ces muab lub xov tooj rau nws saib seb wb cov duab puas tseem nyob txhij. Ua cas kuv txawm xav tias ntshe yog li ntawd no, kuv cev kiag rau xwb ces nws cia muab sab ncuav uas nws noj ntawd cia li txawb kiag rau ntawm lub tog lawm. Nws txawm cia li muab kuv lub xov tooj coj los mus saib ces o, thaum uas nws saib nws twb tsis yog saib li qhov nws hais. Nws mus saib pom tej ntawv uas kuv sau nrog tus hluas nkauj tshiab ntawd tias nws yeej nco npaum ub npaum ib os, xav khawm xav puag xav hniab xav pom koj, es cas nim nco koj ua luaj, es ib pliag tuaj nrog koj nyob puas yuav kam, kaj ntug rau tag kis tuaj nrog koj sawv ua tshais puas yuav tau. Kuv tus hluas nkauj txawm nyiam nyiam ua cas kuv saib kuv tus hluas nkauj no ua cas cia li kua muag poob poob tib tauj tib tauj rau kuv xov tooj. Ces o, tsis yog kuv niag hluas nkauj quaj los? Kuv tias npab, yuav ua cas ne, tiam sis qhov no mas xav nyob rau siab xwb. Kuv thiaj li txawm tuav kiag nws sab tes tias, yog ua cas koj saib dab tsi, ua cas koj yuav saib ntev ua luaj, tsis yog koj quaj los? Thaum no tus hluas nkauj so kiag nws kua muag ces nws nqa tau kiag lub ncuav tawm plaws rau sab nraum zoov thiab nqa kuv lub xov tooj. Nws tawm plaws rau sab nraum zoov ces nws hais rau kuv tias kom kuv tawm hauv tsev tuaj, nws muaj dab tsi yuav hais rau kuv. Ces kuv xav tias ntshe yog nws muaj dab tsi thiab ntshe zoo txiv niaj txhia zaum es nws yuav coj kuv wb no mus tsim txoj kev hlub rau puag tom tej cooj qaib cooj npua no. Ua cas kuv tawm lawv nws qab txog rau nraum zoov xwb, nws cia li muab lub xov tooj thiab lub ncuav pov rhees rau kuv na, koj nqa mus, koj nqhis ces koj mam coj mus ci koj noj na, xam tias lub ncuav no yog lub zaum kawg uas kuv muab rau koj noj. Ces nws cia li muab kiag li ntawd rau kuv, hais kiag li ntawd rau kuv tag nrho, nws cia li nkag kiag rau tom lub tsev loj lawm. Nkag rau tom lub tsev loj ces nws txawm cia li yuav luag kaw lub qhov rooj no rau kuv tias kom kuv mus tsev es tsis txhob tuaj, nws thiab kuv ces tag rau hmo no lawm. Ces kuv tias npab tam tseeb, tej hluas nkauj no yus hlub tag npaum li no tseem hais no rau yus thiab, kam chawj seb. Cas kuv cia li kam chawj los mus txog tsev kuv yeej tsis hu xov tooj yeej tsis sau ib tsab ntawv rau kuv tus hluas nkauj li. Ces o, lub sij hawm no kuv tus hluas nkauj quaj tu siab, nqus ntswg ces plig plig pleg pleg xwb ua rau nws cov nus thiab cov niam hluas lawv yeej tsis zoo pw li. Nws quaj ces quaj cuag ib tug me nyuam yaus 3 hlis, quaj ces quaj tas npav xwb lauj. Kuv tsis paub, kuv tsuas xav tias tej zaum kuv tus hluas nkauj ua cuag ntawd ces nws tsis hlub kuv lawm. Thaum no kuv mam tig los mus tham kuv tus hluas nkauj tshiab ua cas kuv tham tau peb hnub tom qab xwb, ces ua cas txawm muaj ib niag Hmoob Mes Kas no na. Niag Hmoob Mes Kas ntawd mas tej zaum kuj yog kuv tus hluas nkauj lawv cov neej tsa thiab los yog cov dab laug kuv kuj tsis paub. Tiam sis cas cia li ya kiag tim Mes Kas los tsaus ntua teb chaws Nplog no cia li los muab kiag kuv tus hluas nkauj yuav kiag lawm. Ces o, kuv tus hluas nkauj tseem tab tom yog ncua uas mob mob siab rau kuv thiab niag Hmoob Mes Kas ntawd cia li los mus pom kuv tus hluas nkauj ces nyiam nyiam kuv tus hluas nkauj. Ces cia li nqis tsev hais kiag kuv tus hluas nkauj ces kuv tus hluas nkauj chim siab dhau lawm thiab ces cia li zoo siab hlo yuav kiag niag Hmoob Mes Kas ntawd lawm. Ces tom qab kuv twb tsis paub, kuv twb tso kuv tus hluas nkauj tshiab uas kuv tham no, kuv twb tso tus no ces muaj ib npag kuv mam li pom. Ua cas twb tau ntev loo tsis pom kuv tus hluas nkauj tshwm qhov twg, tsis hnov kuv tus hluas nkauj moo, wb yeej tsis hu ib xov tooj yeej tsis sib ntsib tsis sib pom li lawm. Kuv xav tias tej zaum nws yeej tseem mob mob siab thiab nws tseem tos los yog nws tseem nyob rau pem tsev xwb qhov twg twb tsis yog. Kuv mam li hnov lub me moo ces nrov luj loog luj loog tuaj txog rau ntawm kuv lub pob ntseg tias kuv tus hluas nkauj ces twb yuav Hmoob Mes Kas lawm. Vas thij 15 no ces yog hnub uas nws tus txiv yuav ya rov qab mus rau tim Mes Kas, tso yuav mus ua ntaub khiav ntawv yuav los tos kuv tus hluas nkauj lawm. Thaum no kuv hnov dheev li no ces nim yev ua rau kuv txham ib teg ua rau yuam kev mov tag li. Ib ke kuj zoo siab ib ke kuj mob siab thaum hnov yus tus hluas nkauj tias nws yuav txiv lawm. Tiam sis ua tsis tau li cas lawm ces tsuas tau kom tej me phooj ywg mus saib kuv tus hluas nkauj ntawd rau kuv, mus tuaj deb deb ntsia puag nram no tuaj mus xwb, twb tsis muaj cuab kav yuav mus nrog nws tham lawm. Ntshai tsam tau plaub thiab ces kom tej me phooj ywg yeej tsis tau luag hnav yus tej khaub ncaws li lawm. Hnav tej phooj ywg tej khaub ncaws kom yeej tsis pub lawv niam thiab nrog rau nws paub tias yog yus, tiam sis yus twb mus ntsia ze rau ntawm lawv mus ntsia ntsia lawv. Thaum no kuv mam li paub mob siab mam li paub chim siab ces nws twb lig rau kuv heev lawm. Ces dhau los tsis ntev xwb kuv pom kuv tus hluas nkauj no thiab nws tus txiv, nkawd ob leeg ces twb ya kiag mus rau sab teb chaws Amelikas lawm lauj. Thaum uas ya kiag mus rau Amelikas ces kuv pom cov duab ua rau hauv kuv lub siab txawm tsis nroo los zoo nkaus li lub ncauj ces twb yuav txhais los yuav txhais los tias kom kuv kav tsij quaj es kav tsij mob siab. Npaum nkaus li kuv lub siab thiab kuv lub ncauj no ces twb tsis yog ib tug, yog tus tswj lawm. Chim chim lub siab kawg nkaus. Tus uas hlub yus tiag ces yus ho tsis hlub, tus uas yus nyuam qhuav ntsib tshiab tshiab yus ntsia tias tus ntawd yog tus zoo, tiam sis tsis yog. Tus zoo tiag tiag yog tus uas ib txwm hlub yus thaum pib los mus txog rau thaum xaus uas yus ua kiag tau ib tug neeg phem ntawd. Tus ntawd thiaj li yog tus uas ib txwm hlub yus. Nws yeej paub yus lub siab zoo lawm. Yus ua rau nws chim siab mob siab dhau lawm nws thiaj li hais tau los ntawd rau yus. Tiam sis qhov twg yus twb yog tus txhaum. Yog hais tias nws yog tus mus los mas ntshai yus tseem hais heev tshaj ntawd thiab yus tseem ua heev tshaj. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, txawm muab tej lo tham tau tsis zoo mloog, tham tau tsis lom zem los nej sawv daws tsis txhob ntaus nqi thiab xav li cas rau kuv. Es kuv muab tham rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws mloog ua kev lom zem xwb. Es tam sim no kuv rov qab ntsib kuv tus hluas nkauj, ces nws twb mus muaj neej khov kho lawm. Niam hnav cev khaub ncaws ces zawm zawm, muaj tej chim ces hnav cev khaub ncaws luv luv, es thaij cov me duab ntxim ntxim hlub zoo nkaus li tus me nyuam ntxhais uas nyuam qhuav hlob 15 xyoos xwb. Ua cas yuav ua rau kuv nco koj ua luaj es hnub no txawm yog koj ntag tus uas zoo zoo nkauj no. Koj twb yug tau ob tug me nyuam lawm los ua cas koj tseem zoo nkauj ua luaj es koj tus txiv ces twb tsis phim koj. Es cas thaum ntawd kuv tsis ua siab ntev es hlub koj twj ywm xwb. Ntshe ob tug me nyuam ko twb yog kuv li, thiab tus txiv uas sawv laus laus nyob ntawm koj ib sab ntawd ces twb yog kuv lawm. Es hnub no txawm tias yog koj ntag kuv tus me qub hluas nkauj. Ua cas tsis txaus ntseeg kiag li os, ib nyuag vuag xwb koj muaj ob tug me nyuam thiab koj tseem hluas zog qub lawm. Koj lub neej zoo lawm yuav. Es yog li ntawd ces thaum pib los mus txog rau qhov xaus no ces kuv muab tham li no xwb. Es thaum kawg no kuj ua tsaug rau tus phooj ywg uas koj muab koj zaj no tuaj thiab kuj ua tsaug rau kuv ib tsoom me phooj ywg nej lub sij hawm thiab nej qhov dej siab. Es thaum kawg no ces thov kom peb sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau xyoo tshiab xyoo no. Txawm yuav muaj kab mob loj npaum li cas los tsis pub kom los mus chwv thiab raug nphav txog leej twg na. Es thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev ua noj qab nyob zoo es ua tsaug ntau.